Үтүө күнүнэн буоллун, күндү Күндээдэбит нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн үөрүүлээх күн, бүгүн Билии күнэ. Бу курдук этэн туран, бүгүҥҥү Күндээдэбит орто оскуолатын дириэктэрин уонна учууталларын бүгүҥҥү Билии күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна Татьяна Семеновнаттан ыйытыахпын баҕарабын. Быйылгы дьылга төһө оҕо оскуолаҕа үөрэнэ киирдэ уонна төһө бэлэмҥитий? Бүтүө күнүнэн күндү Күндээдэм олохтоохторо, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр. Быйылгы 2021 үрбэкки үөрэх дьылыгар биһи оскуолабытыгар 104 оҕо үөрэниэхтээх. Төрдөн алта уопсай үлэһит оскуола иһиттэн. Ол иһигэр тоҕус саҥа кэлии учууталлардаахпыт. Оттон үөрэх дьыла үчүгэйдик аҕаланаары турар. Күүстээх бу алтыс сентябрьга обрнадзор проверкатын ааһыахтаахпыт. Ол иһин үлэ үөһүгэр сразу киирдибит диэххэ сөп. Махтал Татьяна Семеновнаҕа. Учителя, вы пришли не зря. Ведь сегодня в школе праздник. Праздник сентября. Алтан чуораанынан чугдааран үөрэх дьыла саҕаланна. Оҕо аймах иннигэр оскуола аанын тэлэччи арыйда. Ытыс тыаһынан көрсүөххэйин Күндээдэ орто оскуолатын тыһыынча үүкэ биир, үүкэ икки үөрэх дьылын үөрэнээччилэрин, бэһис кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Никифоров Эрик Петрович, ахсыс кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Аммосова Татьяна Валерьевна, Сэттис кылаастары кылаас салайааччыта Кононов Дьулустаан Юристанович. Ахсыс кылаастары салайааччы Находкина Барината Васильевна. Тохсус кылаастары салайааччы Васильева Вера Семеновна. Онус кылаастары салайааччы Дмитриев Ньургун Ахметович. 11 кылаастары кылаас салайааччыта Варламова Елена Федоровна. Первый день осенний, ясный золотой. Школа, все мы рады встретиться с тобой. Эһигини барыгытын бүлүүлээх күҥҥэ үөрэ-көтө көрсөбүт уонна балаҕан ыйын бастакы күнүнэн, илии күнүнэн истиҥник-истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан бары оскуолаларга үөрэх дьыла саҕаланна. Báilame como si fuera la última y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé, pa' que taqui, pa' que taqui ru. Báilame como si fuera la última y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé, pa' que taqui, pa' que taqui. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y cómo, cómo. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper toda mi mundo se mueve. Mira el ritmo como lo siento, hago música con tu piel. El mundo no quiere, no quiere, me quiere, mira mi mundo se mueve. Mira el ritmo como lo Билии күнүгэр аналлаах торжественнай линейкабытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Тыл бэриллээри Күндээди нэһилиэгин муниципальнай тэрилии аҕа баһылыгын солбуйааччыга Ольга Петровна Петроваҕа. Үтүө күнүнэн күндү убаастабыллаах биһиги оскуолабыт учууталлара, үөрэх кыһатыгар үлэлии сылдьар үлэһиттэр, төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр. Бүгүн эмиэ бу үөрүүлээх күн тосхойго маҥнайгы чуораан чугдаарар күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бу күҥҥэ оттон выпускниктар бааллар. Выпускниктарга баҕарыам этэ бу биир кэлим экзаменнэригэр бу 11 кылаас аанын атыллыахтарыттан бэлэмнэнэн бэйэлэрэ талбыт үөрэхтэригэр киирэллэригэр. Учууталларга баҕарабын махталлаах төрөппүттэри, билиилээх, үрдүк билиилээх үөрэнээччилэри уонна дьулууру, тулууру. Онтон бу кып-кырачаан киһиэхэ бу Кэнчээри дьыссааты бүтэрэннэр быйыл 12 оҕо оскуолаҕа киирээри турар. Кинилэри маҥнайгы чуорааннарынан эҕэрдэлээн туран, бу олохтоох дьаһалта сэмэй бэлэҕин туттарарбытын көҥүллээн. Уонна барыгытыгар ситиһиини бу пандемиябыт мэһэйдээбэккэттэн бары очно үөрэнэргитигэр, элбэх билии ыларгытыгар махтал. Билии сайдыы киһиэхэ тус бэйэтигэр эрэ туһалаах буолбатах, туһалаах сиргэ олох салҕанаргар, кэскил түстэнэригэр үтүөнү мөкүттэн, сырдыгы хараҥаттан араарарбытыгар көрөр харах, истэр кулгаах, тыынар салгын, иһэр уу кэриэтэ наадалаах. Тыл бэриллэр Күндээдэ орто оскуолатын директорыгар Васильева Татьяна Семеновнаҕа. Дорогие наши ученики, коллеги, родители, от всей души разрешите поздравить вас всех от имени администрации школы с этим знаменательным днем, Днем знаний. Желаю нашим ученикам крепкого здоровья, хороших друзей, отличной учебы. Нашим первоклашкам желаю, чтобы они узнали много интересного, нового. А нашим выпускникам 11 классом желаю, чтобы они отлично сдали свои выпускные экзамены и поступили в те вузы, колледжи, куда они по-настоящему хотят. Разрешите представить наших новых коллег, которые присоединились к нам, наш коллектив, в этот учебный новый 2021 и 2022 вторые года учебные. Иудина Агафья Васильевна, учитель начальных классов и учитель четвертых, нача, э, классный руководитель четвертых классов. Никифоров Эрик Петрович, учитель физкультуры, классный руководитель пятого класса. Иванова Ирина Васильевна, учитель начальных классов, классный руководитель третьего класса. Так. Корнилова Эльза Валентиновна, учитель физкультуры. Федоров Аял Давыдович, учитель географии. Находкина Варината Васильевна, детский организатор и классный руководитель восьмых классов. Абулахов Нюргун Данилович, учитель информатики. Варламова Елена Федоровна, учитель технологии. Исавинова Евгения Игоревна, учитель истории и обществознания. обществознания. Желаю нашим новым молодым коллегам здоровья, терпения, благодарных учеников и отличной работы. Удачи вам! Күндээдэ орто оскуолатыгар саҥа үлэлии кэлбит эдэр учууталлар ааттарыттан эҕэрдэ тыл бэриллэр Барината Васильевнаҕа. Үтүө күнүн болохтун күндү Күндээдэ нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүҥҥү күммүт билии күнүнэн барыгытын итиитик истиҥник ааттыырбит. Саҥа коллегаларым аатыттан эмиэ улахан истиҥ эҕэрдэ болохтун. Баҕарыам этэ бу үөрэх сылыгар барыгытыгар ситиһиини, үрдүктэн үрдүккэ байыыны. Бу маҥнайгы кылааска киирэн эрэр оҕолор кырачаан оҕолорго элбэх-элбэх биэһи түөрт оҕолоругар он биирис сэргэҥҥэ кэлэн иһэр кэлэн онтон ЕГЭларгытыгар, экзаменнаргытыгар үчүгэй баал үрдүк бааллары ыларгытыгар махтал. Онно билигин бу төрөппүттэр ол үөрэнээччилэр иннилэригэр тураммыт кэс тылбытын этиэхпитин баҕарабын. Вступая в ряды учителей школы, при свежем уме неиссякаемой энергии и доброй памяти торжественно клянемся учить так, как требует время, как необходимо стране, раскрывая все свои потенциальные возможности. Клянемся быть честным в помыслах и поступках, Не унывать при неудачах. Радоваться успехам коллег и детей. Клянемся, клянемся, клянемся. Саҥа суумка сүгэммин, сибэкки дьөрбөтө тутаммын, кэллим мин оскуолаҕа үөрэнээччи буоламмын. Билии киэҥ аартыга чуораан лыҥкыр тыаһынан уруйдуу көрсөр биһигини сэттэ саастаах оҕолору. Быйылгы үөрэх дьылыгар аан бастаан билии-көрүү аартыгар 12 кырачаан оҕолор үктэнэллэр. Билии киэҥ аартыгын арыйа саҥа суумкаларын сүгэн, сибэкки тутуурдаах, элбэх билиини иҥэринэр күүстээх баҕа санаалаах, үөрэнээччи курдук аатын сүгэ кэлбит Күндээдэ орто оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччилэрин, кинилэр төрөппүттэрин дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ уонна билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Амосов Оскар. Борисов Дархан. Варламов Николай. Гагарин Айсен. Григорьев Сергей. Иванова Айыллана. Кондратьев Дамир. Корнилов Аял. Михайлова Айнара. Находкин Валерий. Петров Эрсан. Турдукожоева Гульмира. Бу үөрүүлээх күннэригэр кинилэри бүөбэйдээн, көрөн-истин билии маҥнайгы кыымнарын саҕар күндү киһилэрэ үөрэх сыралаах үппүт кирилиэһин дабайарга төһүү буолар маҥнайгы учууталлара Марианна Васильева Ананьева. Быйылгы бастакы кылаастар Оскуолаҕа киирэр приказтарын ааҕан иһитиннэриэҕэ оскуола директора Татьяна Семеновна. Сустар онус күнүттэн биир тире үс бирикээһинэн бастакы кылааска маннык оҕолор киирэллэр. Аммосов Оскар Александрович, Борисов Дархан Юрьевич, Варламов Николай Александрович, Гагарин Айсен Степанович, Григорьев Сергей Константинович, Иванова Айыллаана Тимофеевна, Кондратьев Дамир Максимович, Корнилов Аял Юрьевич, Михайлова Айнара Семеновна, Находкин Валерий Иннокентьевич, Петров Эрсан Анатольевич, Туртужгоева Гульмира Тактасуновна. Оскуолабыт барахсан Оҕо аймах саҥатынан чугдаарыйа туолла, үөрэх дьыла саҕаланан үөрүү-көтүү буолла. Бу күнтэн ыла эһиги үөрэнээччилэргит Эҕэрдэ өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттарыахтара төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ. Учуутал барахсан маҥнайгы кылаастан ийэ курдук бүөбэйдээн, оҕо гынан араҥаччылаан, киһи киһитэ буолан улаатарга үөрэтэр, уһуйар, иитэр. Эҕэрдэ тыл бэриллэр маҥнайгы учууталларыгар Марианна Васильевнаҕа. Күнүнэн күндү төрөппүттэр, үөрэнээччилэр, барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, Билии күнүнэн тиийдигит эҕэрдэлиибин. Уонна бу бастакы кылааска үөрэнэ киирбит үөрэнээччилэрбитигэр ситиһиини баҕарабын, дьолу, доруобуйаны, төрөппүттэргэ эмиэ дьолу, доруобуйаны, ситиһиини. 11 кылаас оҕолоро ИГЭ-ҕитин үчүгэйдик туттаран үөрэххэ киирэрбитигэр уонна бары дьоллоох буолуҥ. Билии-көрүү аанын аһан, оскуола боруогар үктэнэн, букубаар сибэкки тутуурдаах маҥнайгы кылааска киирэр. Кырачаан үөрэнээччилэрбит саҥаларын истиэҕиҥ. Алтан чуораан Алтан чуораан таата Ярыҥалга ыҥырда, чай ыҥыра сырсыаҕын дьута алыбатыа. Сэттэ сааспын туоламмын, саҥа сумка сүгэммин, сибэкки силбэтэ тутаммын, мин оскуолаҕа барабын, үөрэнээччи буоламмын. Кимҥэ үөрэнээччи Тутарбын истэммин уон чуумпутук олорон, үҥкүүбүн ылламмын бачча морокко. Ол саатын бүтэрэн үөрэнээччи буоллулар. Төрөппүттэр долгуйан оҕолорун көрөллөр. Татыйааччы сиигэни ыйаастык тутуохпут, оскуола майын дьаһайан уйуохпут. Сыыпараны кэлэ сыыпараны кэлиэккэ сугуччу кыыһым. Суоттуур? Суоттуур киһи саалатан саппыыр гынан иһиэҕэ. Чугдаат чуора чуора ырыалаах оскуола биһиэнэ ыары кытта көрсүһэ значит оҕолору. Миигин бары оҕо ааҕар сылтыр күнүнэ Билииргит чыпчааҕын Баһылыргыт чэ кэллэ. Үөрэх сыла аһыллан оскуолабыт ыҥырда. Билии күн өлүүнэ аанын төлө арыйда. Маҥнайгы кылаас төрөппүттэрин ааттарыттан алгыс тылын тиэрдэр Ваира Семеновна. Күндү төрөппүттэр, учууталлар, оскуола үөрэнээччилэрэ, эһини барыгытын билии күнүнэн эҕэрдэлиибин. 11-тэргэ илиэҕитин үчүгэйдик туттараргытыгар баҕарабын, баҕалаах үөрэхпитигэр киирэргитигэр уонна бу кырачааннар учууталларын истэн үчүгэйдик дьулуурдаахтык үөрэнниннэр, бары күүстээх иммунитеттаах буолуҥ, дистанционно үөрэнэ барыахпытын баҕарбаппыт. Уонна дьоллоох буолуҥ, бары үчүгэйи. Быйыл быйыл оскуоланы 11 оҕо бүтэриэ, күндү 11 кылаас үөрэнээччилэрэ. Бу күнтэн эһиэхэ көмүс ньээкэ уйаҕытыгар, оскуолаҕытыгар тиһэх үөрэх дьыла саҕаланар. Инники олоххут суолун түстүүр биир кэлим эксээмэннэргитин дириҥ, чиҥ билиилээх киирэр курдук өссө кыһанан, дьаныһан туран бу үөрэх дьылын саҕалыах тустааххыт. Эһиэхэ кэс тылын этиэ Кристина Ахметовна. Күндү төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор, бүгүҥҥү бу Билии күнүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Миэхэ бүгүн наһаа долгутуулаах күн. Бэһис класстан иитээччи кэлбит оҕолорум быйыл оскуоланы бүтэрээри тураллар. Оҕолорбор баҕарыам этэ экзаменнаргытын үчүгэйдик ситиһиилээх туттаран. Онон бу кылаастан икки оҕо мэтээлгэ анньыахтаах быйыл. Олорго улахан туох турар. Сыал-сорук турар. Онон ситиһиилэри. Онон бу кылааспын эрэллээҕигэ Елена Федоровна туттарабын. Кини бу кылаас салайааччытын быһыытынан бу оҕолор түмүктүөҕэ. Барыгыта ситиһиилэри. Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, ытыктабыллаах төрөппүттэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар! Саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытын бэлиэтээн, алтан чуораан чулугуруу чугдаардын, үөрэх дьылын аһар маҥнайгы чуорааны тыаһаталларыгар чиэс бэриллэр 11 кылаас туйгун үөрэнээччитигэр Анастасия Варламоваҕа уонна бастакы кылаас үөрэнээччитигэр Айаал Корниловка. Эрэллээх аартыкка таһаары оскуолам үгүс сылларга, кэлэр кэмнэргэ чуораанын чугдаары туойуохпун, кэнчээри ыччатын кынаттаан, кэскиллээх олоххо угуйан. Үөрэнээччилэри Билии күнүгэр аналлаах уруоктарга ыҥырар чуорааны тыаһатыахтара быйылгы үөрэх сылын бастакы кылааһын үөрэнээччилэрэ. Чуорааммытын күүскэ тыаһатабыт. Күндү оҕолор, киэҥ билиилээх, сайдыылаах дьон буолулар улаатаргытыгар кыра сааскытыттан Дьулуһуҥ диэн үтүө баҕабытын этэбит, дьоһун дьон буолуҥ диэн алгыыбыт. Балаҕан ыйын бастакы күнэ, Билии күнэ. Биһиэхэ хас биирдии бэйэбитигэр олус күндү уонна кэтэһиилээх бырааһынньык буолар. Ол курдук оскуола киһиэхэ ураты суолу хаалларар. Вы к свету знаний вновь ведете больших и маленьких ребят. Работе душу отдаете, за что вас все благодарят. Желаем легкого начала и радостных учебных дней, чтоб все с успехом исполнялось, жизнь становилась все светлей. Бүгүн оскуолабыт аана аһылынна, Билии дойдутун киэҥ эйгэтигэр саҥа аартыктары арыйар үөрүүлээх күн үүннэ. Быйыл сүрүн үөрэҕи биэс үөрэнээччи бүтэрээри турар. Күндү тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ, Бу күнтэн эйиэхэ тохсус кылааһы, ол эбэтэр сүрүн үөрэх программатын бүтэрэр эппиэттээх сылгыт саҕаланар. Инники олоххут суолун түстүүр сүрүн экзаменнэргитин дириҥ, чиҥ билиилээх киирэр курдук өссө кыһанан, дьаныһан туран бу үөрэх дьылын саҕалыах тустааххыт. За учение пора, торопись, детвора. Впереди много ясных дорог, так звени, веселей для счастливых детей. Наш серебряный первый звонок. Всех учителей и учеников приглашаем на первый долгожданный урок. Чугдаарар чуораан тыаһыгар атын кылаастар эмиэ кабинеттаргытыгар, бүгүҥҥү уруоктаргытыгар билии күнүн күнүн көрсөр уруоктаргытыгар ыҥырабын. Манан торгуй сэмэй линейка түмүктэнэр, болҕомтоҕут иһин.